neza bakunzi ba Mugisha TV News, twongeye kubahereza ikaze mu makuru agezweho mu myidagaduro yo mu Rwanda no hanze yarwo. Uyu munsi twagarutse ku muhanzi ukunzwe cyane mu ndirimbo zo kuramya no guhimbaza Imana, Prosper Nkomezi. Uyu Prosper Nkomezi akaba ari umwe mu bahanzi bakunzwe cyane bitewe n'indirimbo nziza kandi zifite ubutumwa yagiye asohora, harimo ibasha gukora ndetse n'izindi zitandukanye, ndetse harimo n'izo yagiye akorana n'abandi bahanzi bakomeye harimo Israel Mbonyi ndetse na Pastor Lopez ubarizwa mu gihugu cy'u Burundi. Uyu Prosper Nkomezi rero aherutse gutungurana yerekeza muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika gusanganira umukunzi we Nkurunziza Retina, bamaze igihe gito bakoze ubukwe. Nyuma y'uko muri Werurwe 2026 bakoze ubukwe mu ibanga rikomeye, Prosper Nkomezi bari kubazwa mu mujyi wa Des Moines muri Leta ya Hawaii. Kuri ubu uyu muhanzi yashyize hanze amafoto y'ubukwe bwabo ndetse anashimira Imana yamuhaye umugore mwiza. Si ibyo gusa kuko uyu muhanzi yatangiye kwakirwa amatora atandukanye yo muri Amerika, ndetse anamaze gutangaza ko agiye gutangira ibitaramo bizenguruka imijyi itandukanye ya Amerika, USA Tour. Uyu Prosper Nkomezi rero mbere y'uko akora ubukwe, abantu benshi bari bazi ko ari umugabo, bitewe n'igihe kinini abantu bagiye bamubona aririmba indirimbo zo kuramya no guhimbaza Imana, bari bazi ko yashatse umugore. Ariko ntabwo ariko byari bimeze, kuko mu minsi ishize uyu Prosper Nkomezi nibwo aherutse gukora ubukwe bwiza cyane bwitabiriwe n'abantu bakomeye hano mu gihugu cy'u Rwanda, barimo n'abaramyi, barimo Simon Kabera, akaba n'umusirikare ukomeye cyane hano mu gihugu cy'u Rwanda, Bahavo, Irene Murindahabi, Dorcas urimbana Vestine indirimbo zo kuramya no guhimbaza Imana, Dani Mutabazi ndetse n'abandi batandukanye, barimo Papi Clever, banaririmbye muri ubu bukwe bwa Prosper Nkomezi. Ese uyu muhanzi uramwifuza iki mu rugendo rushya atangiye rw'ubuzima n'ubuhanzi muri Amerika? Tubwire ibitekerezo muri komenti munsi y'iyi video, wibuke gukanda subscribe na notification bell kugira ngo utazabicikwa n'andi makuru agezweho buri munsi. Ndabashimiye, amahoro y'Imana akomeze kubana namwe.